Bienvenidos al Centro de Experimentación Vocal Magna. Hoy en nuestro laboratorio estamos investigando con un nuevo sujeto. Se hace llamar Nanach y es quizás el más extraño y activo de los que hemos trabajado anteriormente. Pero empecemos con la exposición. La dividiremos en 3 fases. Y por favor, no intenten hacer esto en sus casas. Fase de la experimentación número 1. Nivel de dificultad 6. Vocal A. Trabaja, plasma las palabras, haz las balas, atrapa ráfagas, sal, machaca cada sala, ladra hasta rasgar la garganta, saca las garras, las armas, las gradas harán palmas, la fama tarda, patán jamás hallarás paz, amargas caras largas arrastran la maldad, andarás arrastras, pagarás caras las cagadas, las carcajadas sabrán saladas tras tantas trampas, tras tanta jarana, tantas falsas alabanzas, tras tantas caladas, tantas almas traspasadas, para alcanzar la calma, tantas pájaras, Nats manda fantasmas al Sáhara, charlas baratas taladran hasta dar arcadas, parrafadas flacas acabarán mal paradas, tan malas para masacrar, para ganar batallas, apartadas a patadas, atrapadas hasta dar la talla, canalla, vas a dar la campanada, para nada, camaradas harán manada para chantar, hasta cantarás baladas para agradar a las masas, anda pa' casa, cansas ya. Increíble, ¿verdad? Pero no nos vamos a quedar ahí. Aumentaremos la dificultad de reacción. El sujeto es frío y ni se inmuta. Parece confiado. Vamos a ver cómo se comporta ahora. Pasemos a la siguiente exposición. Fase de la experimentación número 2. Nivel de dificultad 8. Vocal O. Yo no compongo con porros, solo pongo ron o funk, propongo colocón como colofón, formo monólogos, todos los bolos son hornos, os toco con chorros sonoros, colosos como Concourse, lo corroboro, controlo todos los modos, conozco todos los logros, coloco todos los coros mongolos, no clono, no soborno, solo lo gozo, lo rompo, como rocos follo pronto, no corono robots con flow monótono, pochos son como plomo, yo floto por los tonos como corcho, no dono cloroformo, formo los cosmos, los combos, son gordos, los bombos son hondos tochos, yo monto gordos pollos con otros locos, nosotros somos orcos, vosotros potros cojos, foros con forofos flojos, os jodo con condón, con pon, como yo costoso, no otorgo socorro, os soplo como polvo, os borro bobos, os broto dolor por todos los poros, provoco ojos rojos por sollozos sordos.